Nianda miti, miti, oi. Nianda miti, miti, mwanka ikiburi. Uni mbitagwa Andrew Gitari, ndina miaka 60, ndo kuuma location ya Ciothirai, ndene ya division ya Giaki, ndene ya Imenti North District. Na ndi murimi, indimaga biakuria. Uni nturaa nkirimaga, kinya etha indaandiki thirikari, ndari mwarimu. Lakini kinya mbere mbita retire, nontu nandi ndi retired teacher, indarimaga mithemba ya biakuria bionthe biria bikuraa naaja gwetu, na indarithagia kinya ng'ombe na mburi na ng'ondu, na kinya nandi inthithagia u. Antu nontu bwa gutema miti, betira mbere gutema miti mono, nontu bwa gwakia makara, na nontu bwa nku. Nandi antu bagutema uu, twambiria kurima mimera, itwaanda nchugu, itwaanda mpempe, na itwaandaa kinya ming'au. Into biu bithatu ibio twaandaa mono na bamba. Na igiita riu twaandaga, guti mboreo twongaira, muthetu ijwanori mono, kinya tutaugaira inya kimera, na utibio biakirija, biaciara bwega mono. Okay, nandi nyuma ya au, miti nontu bwa gutemwa nayo kwara mono, rugo rwaingia rwatua kutharagia inya nyomba, riua riaingia nkuruki kwarutira mono, nandi irio twambiririe kwanda miti ingi, gichunku ii, kigeni na aja. Yeah. Nandi kwou turambiria kwanda mithanduku iji igwitwa Grevillea, niyo twambiririe nayo yaandwa, na arimi baandaa nontu bwa kureta, nontu bamwe ibathomete baigua ni kwongera ngai, bangi baandaa nontu bwa kurigiria rugo ruu rurwingi rwaurutana rugakura inya nyomba. Ningi bangi baandaa nontu bwa kwendia miti iu kana gwatura mbau. Nandi nyuma ya au, twitite na mbere kwanda miti uu, twareterwa gintu gigwitwa tist. Nandi twerwa itubugi kwongera miti, nontu ni kuthambia rugo, kuringana na uria rukugea ruko, na ikio gigutuma riua ringia, na ngai inyia, nandi tweta na mbere kwongera miti. I don't remember the name in English, but in Kiswahili it is called mpen- Twaanda miti iria twonerue kuuma kiri ageni, ni iji igwitwa Grevillea, niyo twaanda mbere yonka. Lakini tukarakara twareterwa ii igwitwa mbao mauta. Nayo twambiria umianda, tukoona ni ukuranga ntuti, ni kuumanga mbao ntuti na nku na biu bingi tukwenda. Lakini tucoka twerwa ni kunyua ruuji. Inya ithima biria twenjite biagwa, bi boreholes, na kinya utega rungu na au utikio gikura kairi, miri eyo iri ta uu, na kwou nandi twagarurira, atukunyiyia miti iu thaa ii, indi itukwongera miembe, itukwongera mitunda ya mithemba ingi yonthe, kinya ta mibera, na iji mitunda ya miugu, na mibabai, na mitunda ingi. Lakini atukunyiyia mbao mauta nandi. Nandi gitumi kia miti, miti ii baita inyingi mono. Tiga uu tukuriwa i tist nontu bwa carbon credits, lakini muti jukarigiria mithetu ikoronua irugo, jukarigiria kwaura ngai ikamata muthetu, jukareta kirundu, kugie mpio, jugakucia ngai, nontu nwiji aria inya na aria irimene nwona inao ngai yerekaira nontu bwa miti iria. Kwou uria ukongera miti, nou inya mbura ikeeja kugie mpio. Ngai enyia, nandi inya jamaingi rimwe turiona ngai inkai mono, ti uria gwakari igiita riu. It goes around. It will climb. Mimera iria twaanda nayo itimenya kubua nandi, inya ya mpempe ikimiru ukaanda jwe ya mubua jurungi uu. Kwou kwina ii igwitwa hybrid, icio irejire nandi icio twitikiritie ugatara kuringana na uria Ngai ikethirwa rimwe twathikira kamemene, antu ba meteorological batwire ethira Ngai ikaingia akekanyia na antu ba ngirigacha, na itukamenya i muthemba jwiku tukaanda igita riu nontu bwa kwithirwa Ngai ni ingi kana ni nyingi.